Бу хотууру заводскойун быспытым уонна бу халый дьаабанын уһатан биэрбитим бу. Бу буоллаҕына охсоругар буоллаҕына туохтуур. Охсор массыына курдук охсор. Онтон буоллаҕына заводской буола манна аҕаламмынан онно илдьэн мунньан иһэр. Ыарахан охсорго. Охсор буоллаҕына охсуу күүһүн аарын суох гынна. Адьаха чэпчиирдик охсобут, уолаттар да хайҕаабыттара бэрт эбит диэн. Бу буоллаҕына уу тугунан турбатынан ититэн манан тоҕурутан баран бу чехол оҥорбут илдьэ сылдьарга туох гына. Сэрэҕэ суох атын техника безопасности Массыына айан илдьэ сылдьабыт мана таах куттаммакка. Биир хотууру бу оҥорбутум бу. Үлэ баа көссүбүтэ бу. Маны бу охсорго буоллаҕына от мана кэлэн ааһар. Хотуобайга буолла манна иннэн баран бүтүүчү соһон онно илдьэн быраҕар. Буду быраҕар. Маттыам буоллаҕына охсуу үс күн бүт иккитин хоох гыннай. Киһи сылайбат, киһи ааһан иһэн охсон иһэр курдук үчүгэй баҕайы. Бу булан аһыкка оҥордум, оҥорбутум бу. Бу улабыт тас быата, бу массыына халыҥ хаамыратынан бу туохтаабытым, соситалаабытым. Бу быа Бу быа тоҕо тардан ылыа диэммин бу кэлэн игиннэ. Оттон кэлэн була бу аллараа түстэ быам. Бу быам буолла эмиэ аллараа түстэ. Бөртүттэн тардабыт. Бу. Бу. Бөртүттэн бу. Бу бу таптым да бу. Хомуйу тардан ылар, бэйэтигэр үмүрү тардан ылар бу быа. Манна оппун тиэйэбин, бытахай от түспэт бу. Түөрт сантиметр үөһэ сылдьар бу. Бу түөрт сантиметр. Аны бу ула үүрэ тардар, итиннэ көрдөрбүппүт. Үүрэ тардар, аны бу уол сарапаан бу чэпчэки бытаххай да оту киһи тиэйэр. Бу уотуур үчүгэй, Уонна дулҕа иһиргэ үчүгэй, ылан буоду бараахтаа эбийэ, кыраабылынан да бараҕаҕын, таах да бараҕаҕын. Уонна бу үчүгэй буолуо этэ өрүскэ, талах быыһыгар маннык оттуурга. Икки бугул кэллин, биир бугул кэллин, үс бугул кэллин, манна этиэм маҕан талах быыһыттан соһон таһаараар. Онтон биир наһыыттан буоллаҕына алдьархай үчүгэй хонуу отугар үс бугулу тиэйэҕин. Тиэйэҥҥин ханна биэс миэтэрэ ханна баҕарар илдьэҕин. Оо дьэ хоккутук. Тоҕо диэ киһи сылайбат, физика сокуона. От ыйааһына иһиргэ барар. Киһи просто соһор эрэ. Кыратык соһон эрэ иһэҕин. Икки ураҕас төбөтө маннык туохтуур. Бэйэтэ сору туохтуур Бу бу сирэ иһити сиргэ икки ураҕас суол эрэ туох хоруйар уонна аата салгыҥҥа иһэр. Киһи бэйэтэ манна көрдөрбүтүм. Ол илдьэн уурбуппут ол биирдэ. Бу буоллаҕына манна тиийэҕин эрэ. Адыйдьааны өһүөкээбэккин. Бу бу тутаах курдук бу уута бу манна сүүрэ уута сүүрэ аалар манна уонна туран манна ортотугар баар бу маннык түөрт хайаҕас баар Биир, икки, үс, түөрт хайаҕас. Бу хайаҕас суолтата улахан. Уута сүүрдэр, аны сүөкүүрбэт туһанабын бу. Аны умса тахтым даҕаны отум хаала аалар. Кэбиһэр сирбэр кэлэн отум хаала аалар. Адыйдаҕына сүөкээбэппин. Барыһа дьахха үчүгэй. Тиэргэ адыйдаҕына тиэбин эбэтэр маны кыраабылынан духолаа сиргэ. Тиэйэн бараммын илдьэммин самосвалаах хонууга охсуллубут хонууга оччо куурдар буоллам дии. Бу оҥоруута иһин кыратык үлэлээх, ол гынан бу хаатыҥка итигэр бүргэһинэ тикпитим. Бурдук сабыт бөҕөргөтөммүн. Онтон бу тугум буола хайаҕаһын эрдэ оҥордоҕум дии. Бу хайаҕаһын эрдэ оҥоробун бу уонна бу хаатыҥка бүргэһинэ тигэбит курдук. Онтон бу тигэн бүтэрэн баран бу ити паяны тугуна бу ууллараммын бурдук хайаҕа соҥорон биэрэбин. Оччоҕо бу аккуратнай буолар. Бэйэтэ уулла-уулла бэйэтигэр сыстан иһэр. Ыһылла аалбат саба. Алдьархай үчүгэй. Бу аны илдьэ сылдьарга чэпчэки. Урахаҕы маннык тута сылдьыбаккын. Маннык хомуйдун да бүттэ. Бу алдьархай үчүгэй. Массыына да тиэйэҕин, матасыыкыл да тиэйэҕин. Сүгэн да барыаххын сөп. Олох чугас сиргэ. Бурдук. Бүттэ. Бу ынырык туһалаах буолуо дьоҥҥо. Онон туһаннылар тустарыгар.